depan kita mo pi California, Amerika, Singapura. Ngana suka oleh-oleh apa? Ih, sombong do ngana. Mar tunggu, ta mo minta oleh-oleh do pa ngana. Ngana suka merek apa? Adidas, Nike, pokoknya samua no. Ta mo minta pa ngana satu jo. Calana jeans. Ih, kiapa calana jeans dang? Pokoknya tu calana jeans kalu ngana so bli, ta mo beking model rabe-rabe. Pokoknya model skarang ta mo beking. Ih, ngana, tu so bawa dari luar negeri, ngana beking rabe-rabe. Kan tu calana jeans so kita punya. Biar le, mar itu ta da kase for ngana, mo se beking rabe-rabe. Kiapa dang ngana? Kalu misalnya tu calana jeans ta suka beking bagitu, kiapa ngana mo seot? Ih, se, cewek nakal ngana e. Apa ngana bilang? Kita cewek nakal. Asal-asal ngana e. Hah? Ngoni dua dang pe ribut. Kita sementara belajar, ngoni nda pernah hargai pa kita. Ni kita mo kase akang calana pa dia, dia kata mo rabe-rabe. Terserah kita, itu kan ta pe calana. Dari tadi ta da belajar, ta so bilang-bilang pa dia. Skarang mana dang tu calana? Ta mo lia skarang. Belum ada. Hah? Belum ada? Iyo, itu calana sebenarnya belum ada. Dia baru mo rencana mo pi ke luar negeri. Oh, bagitu dang. Ngoni dua kote, tu barang belum ada, so baku-baku.